28 May 2022. Bishes khaiwi je present situation chini hani, chini dopharokni kokno twi kisa kok sana hwnwi tini norokno ma ringkha. Aboni bagwi belai khe khakchango tei tongthogo tei norokno hambai ma rwo. Tini norok jotono oro ang bai kisa share khlai kok sawi ha dophani thani o kaisa message rwnani bagwi norok ano chuba phaimani bagwi. Bishes khaiwi tabuk o jorao chwng nugo, kaisa digi je chini bubagra boni netritwe ebong boni kubui kwthar uansukmani bisingtwi ha dopha chapjagwi tongo, tei ha dopha mwthangjaknani bwkhak thangwi tongo. Phiyaba teibo waisa digi hwnkha hwnkhe abono kebengwi kwbangma kok, kwbangma tamhnai bororokno lama kebengwi, mane lama hamyao tlangnani bagwi kok salai tonglaio. Aboni bagwino tini o ang bishes khai ma uansukha. Actually kaham tamo, hamya tamo, abono no chwng tini uansugwi bwskang bwkhak yapri senani bagwi ang dophano koinani bagwi ang tini oro tini norok bai ang mane tamnai jora nawi o jora kahamno ang sai nakha. Bishes khai naidi, chini bubagra boni bibak langma sak rwui chini dophano yoksama rwnani bagwi as a democracy system o constitutional tei jeta je solution tubuwi jeta chwng India bai merger wngmani yagulo komorok komorok wngwi thangwi tini komor twtwi wngwi tongmani jorao komor yaui bahai khe o ha o dophano haino hai agini jaga means kaisa dopha hwnwi sinijaknani bagwi kwrak khe bachanani bagwi bo je uansukmung kotor romwi Greater Tipraland jeta dabino twiwi thansa khe, kha baksa khe khorang tisai himlai tonglaimani jorao kwbangma bororok rajnoitikno hamjagwi, mane abono kebengnani bagwi podre pod hamya salaio tei bibranti khlaina nai. Bishes khaiwi tabuk je haste haphang, bishes khai BJP, borok obo hai kheno chokranto khlai tongo je bibinno kok tatal ba rajnoitik phaida nanani bagwi jeta kubui jeta somosya, chini bororokni somosyano pogwi thangwi rajnoitik ni chair, rajnoitik ni power abono hamjagwi bororokno bibranti khlai tongo. Jemon example, kwbangma je tabuk je nok mannairok, sorkarni je nok mannairok, a nok mannairokni nogo thangwi borok a jagao sabo rwkha, boroni bahai khe mankha, abo hairok swngo. Suda abo ya. Kwbangma jaga thangwi self help group hwnwi, self help group khaui borokno jeta rang rwnani kok ba borokno rang puisani lub phunugwi borokno ba bahai khe bibranti khlai borok kok sai tongo. Kubun jaga hwnkha hwnkhe chakri rwnani bagwi. Kubun jaga hwnkha hwnkhe tamnai, au nono neta swnamano, neta khlainai hwnwi. Phiyaba chwng abono kubui khe kuthuk khe uansugwi naikha hwnkhe abo bebakno obastob. Tini o naidi chwng ayang 2018 ni swkang 25 bosor CPM tongphuru CPM rok chini bagwi bwswk jora tei samung kaham khlaikha, abono chwng jotono saimano. Phiyaba a samung kaham le thwi tongra di. Rega bai chikon mikon loan bai khe bibranti khlaiwi jeta chini jeta thangwi tongmani chini identity no hwnkha hwnkhe tola twlangwi rikha. Jemon aroni bisingo example hwnkha hwnkhe 2010 o Rajbari o khoroknwi duti kanjak bacharwi murti tagwi ri rikha. Kintu abo tamni bagwi takha, abo CPM khainai, CPM ni netarok borok abono uansugwi maya. Phiyaba a murti achuk rwmani sate sate yang tei ba waisa digi kaisa tamnai research khlai history, kaisa boi, boi history khlai rikha Tripura ni history no change khlaiwi. Ebong a Tripura ni history no change khlaiwi, research khlaiwi, recognize nawi kunu ekta university, means, oboisoi abo West Bengal ni kunu ekta university ni under o research khlai khna, je J D Mondal hwnwi Tiprasani history no change khlaiwi 500 bosor swkang wanjwi raja, aboni pore Tiprasa raja no yapharwi mo hai khe chalok rwo hwnwi. Aboni pore jokhon 2018 ba 17 je last CPM sorkar ni amolo no Tripura University o political science o second semester o a boi no chalu khlai kwlangwi thangkha. Abo bwswk jora twi systematic ebong planning khlai je abo hai khe khlaikha. A jora o je montri tongnai borom gwnang Aghore Debbarma, borom gwnang je tamnai a jorani neta ba MP Sir Jitendra Chaudhary ba chini takhuk okra Radha Charan Debbarma, a itihas, a Rajbari o murti jeta swnammani abono borok uansugwi manya. Phiyaba borokno bibranti khlaiwi rega tai chakri tai podre pod je loan chikon mikon rwui abo hai kheno rajnoitik thwngwi thangkha. Kintu tini o chwng jokhon chini chwrairok jeta political science ni second semester o master degree ni jokhon a history no nukha, aphuru kok ka saka, aphuru Jiten sir song bo ma saka, abo chaya hwnwi. A history jeta change khlaimani abo chaya hwnwi. Kintu haiphano porikolpona maphik CPM khlai CPM sorkar o tongwi, CPM ni montri wngwi 2010 ni simi a jeta planning abono borok romwi manya. Obo hai kheno chwng tabuk jora choli tongo. Phiyaba tamhnai koyekdin swkango bo sao je Greater Tripuraland obastob hwnwi. Greater Tripuraland kuno somoi phano obastob ya, sir. Ang bono bo koina muchungo yakung yak romwi. Jodi se obastob hwnwi sakha hwnkha hwnkhe tabuk bo norokni uansukma chikon sabo. Tamni hwnmale nai nai di, 1900 je tamhnai 81, 82, 83, jeta 23 August ni swkang norok tamo samani. Jeta Sixth Schedule abo obastob hwnwi samani. Tini tamhnai 1984 sonni 23 August ni pore 24 August wngkha abo bastob wngkha. A jorao twk takna rwngya, muti takna rwngya, da takna rwngya, Sixth Schedule kono somoi kono sombhob ya. Obastob hwnwi hwnmani. Kintu 1984 sonni 24 August wngkha abo bastob wngkha. Phiyaba abo constitution o swijak kwrwi. Hingke aboni bagwi tabuk je jokhon tamhnai Sixth Schedule chalu wngkha, aphuru ni simi politically administration o sabo enjoy khai phaikha. Enjoy khaikha, norokno enjoy khaikha. Aboni bagwi ang bishes khai yakung yak romwi koinani muchungo je tabuk jeta Greater Tripuraland abo nini bagwi no sir. Ebong Greater Tripuraland mankha hwnkhe politically enjoy khainai norokno. Phiyaba omo hai khe bibranti bar bar kok samani abono kisa kisa mwthagwi tongnani bagwi joto CPM khainai je tamnai neta rokno, adong rokno ang yakung yak romwi koio. Kubui kok saui, bastobota o bachaui, bastobota ni kokno saui rajniti khlainani bagwi norok thani ang joto ni thani ang koi jao. Joto ni thani ang koio. Tai ang bishes khai baida bai koinai, tabuk je BJP jeta chini Jonojati Morcha neta tongnai rokno bo. Karon tamni hinmale chwng tabuk je tamhnai bishes khai Jonojati Morcha ni jeta dabi, main dabi Tiprasa thangnani bagwi tamo tongmani. Abo wngkha State Council. Tai tabuk je jot sarkar tongnai IPFT ni dabi tamo tongmani. Abo wngkha hwnkhe Tipraland. Kintu Tipraland plus State Council miliwi tabuk soman soman boni ultimately boni result ba boni jeta infrastructure ba boni demand tamo wngkha hwnkhe TTC, Tripura Territorial Council. Aboni bagwi jai hok je tamhnai borom gwnang chini okra neta NC Debbarma ni netritwe Tipraland maya phano. Tabuk je chini Jonojati Morcha ni neta, borok je TTC manya phano kaisa jaga phai, State Council manya phano kaisa jaga phai sok paikha je TTC. Man khang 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 khai abo tamnai mai tulu chajaknai da, na abo hai mai bukcha chajaknai da. Norok jeta sanmani Tiprasa ni interest ni bagwi. Abono hwnkhe norok bukhuk bai muthubui tonwi, tini jeta constitution ni 2 ebong 3 dara o je alada rajyo jeta sanmani, jeta Tiprasa area no twiwi abono obastob hwnwi hwnmani ba abono manya hwnwi hwnmani abole belai khe dukhojonok. Ebong norok kubui khe uansugwi naidi hai se. Tamni hwnmale tini o je abono obastob hwnwi samani karon hwnkhe obono chini bwkha kisa chikon. Chwng Tiprasa o hani ba chini Tripura ni khoroksa se MP, Uttor Tripura ni wngwi chwng khoroksa se MP rohorwi mano. A khoroksa bai chwng manya hwnwi hwnmani da. Kintu haino hai 84 sonni kokno ang muitu khlai rwna muchungo. Aphuru Rajya Sabha, Lok Sabha o majority MP chwngno support khlai tini chwng Sixth Schedule mankha. Aboni bagwi ese ang byaktigoto bhabe ani bishes khai, mane tamni ang bishes khaio. Chwng Indian, chwng India ni citizen. A hisabo India ni je chini kwbangma MP tongnai rok, borok naiya kuno somoyo phano chwngno komorwi thangthang. Ebong chwng tamnai, chwng komorwi kwmai thangthang. Aboni bagwi nichoi borok chini jeta situation ba chini jeta dukhono saiman kha khe, oboisoi borok chwngno chini bagwi borok Rajya Sabha, Lok Sabha o yak tisawi chwngno je Greater Tripura Land je chwng man glak ba kom jorani bisingo no manwi mano ba manwi manya, abo hai kunu obastob kwrwi hai se. Jekunu somoi phano chwng manwi no mano. Tamni hwnmale chwng kisu din swkang chwng khnakha. Bishes khai Sanjay Sinha. Tai ang hambai ma rwo chini takhuk Reboti no. Bishes khai Darlong committee no ST committee no tubu thani o bo chini history no kisa mention khai nani maimani bagwi. Phiya ba ang bono o muitu khlai rwnani muchungo. A Greater Tripura nini bagwi takhuk Reboti. Nwng kaisa sujok mankha aro thangnani. Aboni bagwi bui moji tamni support khaitwng khaiyatwng nini kubui kokno le nwng a jaga sana nangmani. Hoito nini kokno jodi se bui, jodi se mane kubui history no khnaui, nichoi bui yak tisa khamo ba bui jotono support khlai khamo. Bishes khai chini jeta tamnai, je Aam Aadmi Party ni je MP Sanjay Sinha jemon support khlaima hai, bo aro mention bo khlaikha. Tamni hwnmale je mohai mohai Tripura ni Raja Pradyot, boni netritwe mohai mohai andolon choli tongo, kisu din swkango choli thangkha Delhi o. Tai borokni jeta kristi sanskriti bibak no kwmai thangkha, aboni bagwi borokni jeta kristi sanskriti no rokha khlainani bagwi Tripura ni BJP sarkar tai jeta kendro sarkar borok abono sojotne abono chinta khlainani wngthung ebong borokni a dabi no manwi nanani wngthung. Tini Sanjay Sinha bo khoroksa Tiprasa ya. Phiyaba bo Indian. A hisabo as a humanity ground o bo chwngno somorthon khlaio. Aboni bagwi je tamnai majority MP chini jeta o komorna naimani kokno khnakha hwnkhe bui je support khlaiya. Abo kuno somoi phano wngmanya. Aboni bagwi chwng je chikonsa uansugwi khoroksa MP bai chwng Greater Tipraland nanai a kok ya hai se. Tamo hwnkha khe chwng khoroksa Tiprasa. Chwng khoroksa Tiprasa. Ba chwng Tiprasa. A hisabo chwng ebong Indian citizen. Ebong chwng Indian. A hisabo je kwbangma je Indian chwngno je tamnai komornani riya, abole chini confidence tongnani nango. Ebong a confidence twino chini bubagra tini o prochar bo khlai tongo, bobo buchio, bui jotono somorthon bo khlai tongo. Aboni bagwi bubagrani netritwe jodi se obo hai khe khaiwi tei dui ek bosorni bisingo Tripura hao je chwng tamnai ba India hao je chini jeta asol problem no busuk rwnwi mani glak, abo hai kuno mane tamnai je abo hai je pusuk rwi mani glak ba buchi rwi man glak abo hai ya. Karon tamni bo chini khoroksa raja ebong boni uansukmani boni naharmani onek kisu kotor. Aboni bagwi boni bisingtwi khlaiwi ebong bo je mane tamnai, boni jeta uansukmani bisingtwi khlai kom jorani bisingwino je India ni jara chwng hai Bharat ni nagorik tongnai rokni thani o pusuk rwi majority borok rok chwngno support khlaiwi chini jeta problem datino solve wngwi thangmano hai se. Obono chini biswas. Ebong aboni bagwi ang biswas khai koboknani muchungo je abo hai bwkha chikon ba abo hai khe khena uansuknai rokno kuthuk khlai uansuknani bagwi ebong chini jeta problem abono constitutionally jeta dati solve khlainani bagwi. Ebong jodi se abo hai khe khai dati solve wng thang khai abo kaisa chini bagwi belai kaham wngnai ebong rajnoitik chwng jesa party phano khlai di, kintu hai phano bebak jagano abo chini bagwi kaham wngnai, jotoni bagwi kaham wngnai. Aboni bagwi ang request khaina muchungo ba bishes khai am jonatano bo ang request khaina muchungo. Tabuk je nok thangwi borok sao naio, mo sabo nok rw Narendra Modi rwo. Kintu tabuk obo wngkha chini Bharat ni jeta chwng nagorik hisabo chini jeta manthai se abo. Abo keboni yakni, keboni maya bai, keboni doya bai ya. Karon tamni hwnle babaisa digi jodi se sana thangkha hwnkhe CPM sorkar hamya hwnwi public rok am jonota vote rwui BJP sorkar no tubukha. Sorkar tubui bono chair achuk rwkha. Hwnkhe bo sudu chair simi se achuk rwo bono. Ebong boni khlaitai se abo. Ebong keboni pocket ni theke a nok riya. Keboni pocket ni theke self help group no loan riya. Keboni pocket ni theke je tamnai nini krishi loan phano hwntong jesa loan phano riya. Abo wngkha chini mane manthai. Ebong abo chini puisa. Bahai khe chini puisa. Chocolate kaisa paithani bo aro tax tongo. Kaisa manwi paithani aro tax tongo. Ebong a tax nini pocket ni theke twlangwi thango. Ebong a tax ni rang se budget khlaiwi haino hai nini ani bagwi development ni samung thepajago. Hwnkhe abo keboni pocket ni rang ya. Abo chini borom gwnang Narendra Modi, Pradhan Mantri, boni pocket ni rang buya, Swarashtra Mantri je tamnai Amit Shah boni pocket ni rang buya. Tai abo chini borom gwnang Manik Saha ni pocket ni rang buya, borom gwnang Biplab Deb ni pocket ni rang buya. Abo wngkha chini manthai, ebong abo chini pocket ni rang no sorkar no chwng tax rwmani bisingtwi haino hai abo chini bagwi, abo hamkraini bagwi samung thepajago. Aboni bagwi je chwng abo hai khe khai je mane bibinno babe bibranto khlaiwi chwng je chwngno thoki rwui chwngno haino hai tamo hai chini jeta asol jeta chini manthaini theke chwngno divert khlainani bagwi chini mind no, mane chini bwkhano ulta pulta khlainani bagwi abo hai bibinno chokranto choli tongo. Aboni bagwi ang sanani muchungo, naidi takhukrok. 4.5 bosor tabuk already lai thangkha. 4.5 bosoro tamo khlaikha? 4.5 bosoro nono bwswk facilities rwkha? 4.5 bosoro nwng bwswk facilities mankha? Ebong nwng 4.5 bosoro se nwng manya ba nwng kisisa mano hwnkha tei 6 maso nono tamo rwnai ba? Aboni bagwi je tabuk BJP government, BJP ni neta rok bibinno babe je hoirani bagwi chakri, loan ba self help group no loan ba je tamnai nok rwnai hwnwi jeta hwnmani, abono norok khunju ta kandi. Norok jeta chini jeta basic jeta chini manthai, a jaga bachaui chwng tamnai chini jeta naharmung bubagrani thansa. Jeta thansa hwnwi wngdi hwnwi bubagra hwnmani a thansa o bachaui chini manthaino chwng mana nangnai ebong chwng nana nangnai. Aboni bagwi bibinno babe chokranto khlai tongo, bishes khe BJP rok. Tabuk Tipra Mothani bisingo bo swkaknani bagwi bo mo hai khe BJP bai kok sao, ba bo BJP bai himo, ba tabuk romsidi tei babaisa digi hwnkha hwnkhe nono loan rwnai, nono chakri rwnai, nono mo hai facilities rwnai hwnwi abo hai khe bibinno babe tamnai chal choli tongo. Aboni bagwi a chalni theke jotono no mane sotorko tongnani bagwi joto jeta, joto ani dophani takhuk bukhuk rokno ang koijao, aroni theke norok sotorko wngwi tongdi hai se. Aboni bagwi mane chwng chini jeta bubagrano 100% biswas ma khainai, ebong a 100% biswasni bisingtwi, bubagrani bisingtwi simino chwng jora komni bisingo chini jeta permanent, jeta constitutional tei jeta solution chwng mannai, abo bubagrano biswas khainani bagwi ang jotono no thani kobo. Tai ang o jagao obo haibo sanani muchungo chini jeta netritwni bisingo biswas khaiwi chwngno bibranto khlainani bagwi jeta khlai chini jeta ADC government tongo, abono bo hamya khlainani bagwi bibinno babe sai tongo. Jemon kisu din swkang chini agini CM kwcham, chini borom gwnang Radha Charan Debbarma saka, BJP, IPFT, Tipra Motha, Tiprasarokno thokok rwi tono hwnwi. Kintu phiyaba 2010 a jeta JD Mondolni boirok ba je abo hai khe khaimani, ba abo hai khe Tiprasani yarung sasui phaimani, abono hwnkha hwnkhe tamo sanai, borom gwnang no ang swngnani muchungo hai se. Norokni sorkaro, norok yang Rajbari bwskango je tamnai duti kanjak bacharwi rwkha, boi chalu khlai rwkha, Tripura University ni political science ni second semester o norok chalu khlai rwkha, abono twile norok tamo sanai? Jodi se abono norok siya hwnwi sakha hwnkhe, ang koinani muchungo norok siring siring khe achugwi tongkha hwnkhe sao rajnoitik part tubui. Karon tamni hinmale rajnoitik khlaio hwnkhe bibak digino socheton tongna nangnai je nwngbo rajnoitik khlainai nini dophani bagwi, buibo rajnoitik khlainai buini dophani bagwi, nwng CPM phano khlaidi, Congress phano khlaidi, jesphano khlaidi. Jese Party o khlai phano nwng nini dophano komor rwnani bagwi, komor ya wngwi narwknani bagwi nini sotorko twi nwng rajnoitik ma khlainai. Obono ang koinani muchungo, Jonojati Morcha rokno obono koinani muchungo hai se. Aboni bagwi aboni theke chwng biroto tongwi tabuk chwng jeta jora komni bisingo chini jeta permanent solution khlainani bagwi chwng jotono sotorko ma tongnai, ebong a sotorko tongnani bagwino ang jotono no kobogo. Jotono khulumwi kobogo, phaidi chwng thansani mario chwng tonglainai ebong chini thansani bisingtwi khlaiwi chini jeta permanent solution chwng 100 ni bisingo 100 chwng jora komni bisingo success khlailainai. Hambai.